Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аҵара рҵоит 100-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Рхыԥхьаӡара иацло ианалага, иахьазыҟарҵо ауадақәа рзымхара ҟалеит. 2019 шықәса рзы аҵараиурҭа ашҭаҿы иҟаз адгьыл ҵакыра аҳәынҭқарра иаанахәеит, аха ахыбра аргыларазы аусурақәа ирылагамызт. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аусзуҩцәа ргәырӷьара ҳәаак амамызт, Аԥсны Ахада ари аобиект аргылара азҵаара ахаҵгылара ахьеиҭаз азы. Бадра Гәынба аҵараиурҭа даҭааит, араҟа изеиҭарҳәеит иазалху аҭыԥ ахархәара шаҭаху атәы. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, уажәы иара асахьа ахьҭихуа, иақәнаго ауаларшара ахьыҟало аҭыԥ ҟаларатәы. Уи ауп шәахь ҳазнеиз. Ари ахыбра шәа ишәтәума? Аиеи, абри ҳа ҳтәуп. Абранӡа иҟоу адгьылгьы абна даҽа 20-ҟа метра аҭҵаны. Ԥсыхәак аиуазар, ара ашьапы гәаҭатәуп, нас, геологиалагьы иахургылозар. Абра иагәҭааҩшаны ҩ-уадак алҵуеит, ҵаҟа амҿы аус адызуло, анышәаԥшь аус адызуло, народные промысла ҳәа иҟоу аус ахьыруа ауадақәа ҟалоит, аҵәахырҭа ҟалоит, ҳахь ԥшшәыла асахьа ҭызхуа, алашара наҟтәирахьала Ростов хҩнаша акәымкәан, зҳәа зҵамымкәан аҟазарҭақәа ҩба алҵуеит. Ишәԥхьаӡеит ахәы, ари иара афундамент еизычҳауа, изымчҳауа гәашәҭ. Афундамент ҳара акгьы амаӡам, его делать смысла никакого нету и дорого будет, если только демонтировать и новое, да, проект сделать и уже современное здание, да, современное здание уже строить, так будет правильнее. Анаҩс Бадра Гәынба ҳаҟазацәа аус ахьыруа ауадақәа идырбеит. Иара изеиҭаҳәан иахьазы аус здыруло скульптурақәа ртәы. Аԥсҳа Леон Аҩбатәи ибаҟа аус адулара даҿуп аскульптор Амиран Адлеиба. Атәыла ахада ирбан Иуа Коӷониа ибаҟагьы. Бадра Гәынба иҳәеит, ҭоурыхла ҳажәлар рзы аинтерес змоу еицырдыруа ауаа рбаҟақәа ақәыргылара азҵааразы амонументалтә комиссиахь иадҵааларц азы. Амонументалтә комиссиа аҟны ахәаԥшра ақәыргылара азҵаара аҭахуп. Ҭыԥс иарбан илххо ари абаҟа ақәыргыларазы? Нас уа инырӡблак аамышьҭахь ҳалацәажәап, сгәы иаанагоит, иара ихаҭара аҭоурых аҿы иазанижьыз, хымԥада даара иҳаракуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара еиԥш иҟоу анапхгара азҭоз ҳауаажәлар ирбаратәы, ираҳаратәы абаҟа ақәҳаргылап. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит аус зуа аҿар шрымоу, аскульптурақәа рыԥҵараҿы аиҵахара шыҟамло атәы. Иара убасгьы асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахьӡала аҳәара ҟаҵан ауаҭәҳара адгьыл ҵакыраҿы дара рзы ҭыԥк алхзарц. Избан акәзар, лассы-лассы имҩаԥыргалоит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, аԥхын иҭагалан ауаҭәҳара иаԥуҵаша аусумҭақәа рацәахоит, рҳәеит дара. Астудиақәа ҳамоуп, аҿар рызҳауеит, насгьы ҳәаанхыҵынтәигьы иаауеит асахьаҭыхыҩцәа, апленерқәа еицыҟаҳҵоит, абаза ҳәа акгьы ҳамаӡам абра. Убри аҟынтәи, нас, аҳәара ҟаҳҵоит, ԥсыхәа аман иаҟазар, уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәагьы ҳалацәажәахьеит уи аус. Нас, ауаҭәҳара ашьхатәыла уа наӡаск аҭагылазаашьа хазуп, иара астудентцәа уго зегьы ирбаша рацәоуп, ишырныруагьы наӡас ҽакала акәхоит. Убри аҟынтәи ԥсыхәак аман иаҟазар убра, нас, ҭыԥк абри ҳсоюз, ҳасахьаҭыхыҩцәа ҳаидгыла ахьӡала ҭыԥк ҳаур, практика мҩаԥаҳгома, иара асахьаҭыхыҩцәа гәыԥҩык иаҳҳәап, ицеит ҭагалан аус руит. Убри ԥсыхәак аман иаҟазар, убра шәыцхыраара хымԥада ҳахәоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит ари азҵаарагьы ахаҵгылара шаиуа атәы. Ари асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҭоурых ду амоуп, еиҵанааӡахьеит аӡәымкәа еицырдыруа аҟазацәа. Иахьа ҳҳәынҭқарра иалшозар ацхыраара раҳҭароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада аиԥылара ашьҭахь. Аҭоурых ду змоу ҵараиурҭоуп, асахьаҭыхыҩцәа ҳара акырџьара ҳахьӡ ҭызго, ҳҟазара аазырԥшуа аколлектив ахаҭарнакцәа роуп. Иахьа дара русура иабзоураны акырӡа еизҳаит, иахьа ари аҵараиурҭаҿы аҵара ихысу 100-ҩык инареиҳауп. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аҵараиурҭақәа ахаҵгылара рзы утәуп, дара аԥеиԥш бзиа роуратәы ҳажәлар даара иара аҿиара знапы иазыманшәалахо роуп, иара доуҳалагьы, ҭоурыхлагьы ас еиԥш инарыгӡо аусқәа хымԥада лымкаала ахаҵгылара рзы утәуп. Ара Амиран Сардион-иԥа дызхагылоу аколлектив акыр шықәса инеиԥынкыланы дара рџьабаа бзиаӡаны издыруеит, избан акәзар, акультура аминистрра санахагылаз, ас еиԥш иҟоу аимадара аусеицура ҳабжьан, абри иҳабжьаз аусеицура иҵегь инацҵаны дара рус арманшәалара азҵаарақәа аӡбаразоуп иахьа абра сзааиз. Ас еиԥш иаарласны аҳәынҭқарра анапхгара аганахьала ахаҵгылара ахьҳауз ҳара ҳзы краҵанакуеит, иҳәеит Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба. Ишахәҭоу апрофессионализм ишаҵанакуа асахьаҭыхра карандашьла, егьыс ԥшшәыла аус зуа, нас ишахәҭоу алашара змоу иҭбааҭыцәу ауадақәа рҭахуп. Убри аамҭа ааит, ҳара ҳацәыԥхашьон, нас ус имариаӡам ус еиԥшқәа, аха хәыҷык ҳазыԥшуан, шьҭа аамҭа ааит, дааит, дахәаԥшит, дадгылеит, ҳгәы шьҭнахит, гәыӷрагь ҳамоуп, 100%-к абри зегьы ҳаиҳәоз зегь шыҟало. Избанзар, ҳара даадыруеит, ииҳәо ҳәоуп, ииуа иуп, ҳаԥсынра ӷьацо ишьақәгылоу ҳҟазара, ҳҿар зегьы абзиарақәа ҳажәлар ирԥеиԥшны аибааӡара ҟало Анцәа аиҵааҳәо аиқәшәара нацҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.